tro adran y Croesfridiau i nawr yn cylch y Defaid a Cerwyn. Ni'n cael modd i fyw fan hyn nawr ydyn ni, cael gwylio holl angerdd a'r gwaith caled mae'r arddangoswyr yma'n gwneud o flwyddyn i flwyddyn yn arddangos. A dyma y math o fridiau ni'n gweld yn bennaf yn un marchnadod ni o ddydd i ddydd hefyd yn dyfe, y Croesfridiau. Rhain fydd yr bridiau mwy ar lawr gwlad i ni'n gweld o ddydd i ddydd, fel i chi wedi cyfeirio, Mynir, ond mae'r bridiau pyr yn hanfodol, ond trwch y boblogaeth yw'r bridiau croes yma. A mae'n ddiddorol gweld rhain yn dod at ei gili a cymaru wannol fridiau. 5 par yn y cylch ar hyn o bryd, a 5 o Gymru. O, mae hwnna'n ddiddorol. Mae hwnna'n ddiddorol iawn, ydw e? Odi. So mae hwnna'n adlewyrchu'r math o ddefyd sydd dan ni'n Nghymru, ydw e? Ydi, mae'n gweud tipyn, ydw e? Mae rhain yn boblogaidd. O, reina un o! Wel, arbennig yma! Meinir Howells yn llygad i te. O, sa'n gwybod, so hwnna'n digwydd yn ymol iawn, illa weithio chi. When i ddim yn rhoi ben ar bloc, mae'n amlwg, mae'r arbenigwr yn rhoi ben ar y bloc. Hyfryd. Llongwerchiadau mor iawn i fferm y croffte Aberhonddu. A maen nhw yn dal ar llygad, yn dyn nhw. Mae'r lliw'n arbennig, ond nhw e? Ydyn. Mae rhywbeth gwahanol. A maen nhw wel yn llydan, a mae'r marciau'n debyg. Maen nhw yn bar, yn dyn nhw. Dyw'r lliw yn unig ddim yn gweud y cyfan, ond mae'n ychwanegu at rhamant y beth, yn nhw e? Ydy. Mae'r pethau bach yn gwneud gwahaniaeth mawr. Os yw'r carcas yn iawn ac yn llawn cig, a mae'r lliw yn hyfryd. Wel, diolch o galon i chi, Cerwyn, am eich sgwrs. A llongyfarchiadau chi hefyd yn cael yn gwneud yn gymrawd y gymdeithas, ond rydyd enfawr i chi, mae'n siŵr. Diolch, Mynir. A i nawr i gael sgwrs gyda'r teulu o Aberhonddu sydd wedi ennill y dosbarth arbennig yma. Wel, llongyfarchiadau mowr iawn. Congratulations. Thank you. They are quite unique, aren't they? Tell me, what are they? They are blue texel, cross Torway and Badger Face Welsh Mountain. That's one big cross, isn't it? Yes. But I'm sure they'll be very popular in the sail ring later on as well. Well, these two are going in the sail ring. These two are going home, hopefully. They're not been sold? No. Well, congratulations to you, and enjoy the rest of the fair. Thank you. Thank you.